Haimena je tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai kepeikeu zie 19 tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai de ra de lei. Pakistan kedei gu Home Minister ne sa ze, Indiaram kedeime chuna ting ge kedeirei ge lungtuabe kelu kesang ze lungkantuabe zane business ziegene lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei gane businessman tewbe kau ze business tewbe kau du ane hengeu ze du tew lei ze sa lei. Kane leu ze du anui taige Pakistan kedei gane business tewbe kau ze hega tewbe kau ze anui kû zai anui ngau gai lakbe ziegene anui Pakistan kedeime chunage lungtuâ lak de lei ze Union Home Minister Pakistan kedei gu ne sa de lei ze kacheu lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge naikum tingkum kum 2024 kum ge lum kesang ze tattibe tingkum kum 14 gu record ze tewpang gai de lei ze sa lei. Delhi ge Sharab Ghotala scam lam ge EDme gu latest charge sheet ge ze Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ji zane labau de lei. Zai Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ji bambe runne mak ze Arvind Kejriwal gu pebau zai pe gu partyme Aam Aadmi Partyme bau du chibe Sharab Ghotala scam ge penui ji ze lamui zai pebaube du siabe ge lamui lei ze kacheu de lei ze EDme ne sa de lei. ICMRme ne sa ze ntaudui lokat langchat lube ze anui tewdai tewdai bam ra kau mak lei ze kacheu de lei. Zai chibe lokat ntaudui langchat kai lube ntaudui ze anui rei gai lu ze pekak pekak ge anui me gu helangbe ge teita tew dai lei. Dezai nane mepum ge heraritbe zat kecham kechambe misongga ze ndetpat dau dui lei ze cheu ze chirun mak ze chibe ntaudui ze langchat nibe ntaudui kai ndui gaibe zane poison gumbe mata ze tew kau lei ze sa lei. Zai chigumbe ntaudui tewbe ne mepum ge cancer heraritpat rabe gu chance du ki kau lei ze sa de lei. Chibe ziegene anui haimena la tebei tew tatbe luage restaurant gene ra mei, hotel gene ra mei anui mâ tew sak tewbe luage mâ nting ra hangge haimena ze chitau gai de lei. North East Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne naikum tingkum kum 2024 lok 18 Lok Sabha election tat che bambe kakge Orissa State ge sa ze tettibe tingkum kum 2019 kum ge BJP partyme ne 300 plus seat penui ne duiwang lu ze Uttar Pradesh State Ayodhya ge Hindume gu heraki di kakesangbe zai pelui i kakesangbe Ram Mandir ze teleu gai zai chirun mak ze CAA hingde ze du kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 lok 18 Lok Sabha election ge 400 plus seat ze BJP partyme ne dui zai ngam wang lei. Dezai nane POK, chunage Pakistan kedeime ne POK ze nsi ze bambe POK du ze Indiaram kedei ge teiwang herua gai dai sing gu lei ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne Orissa State ge sa de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu Defence Minister ne sa ze Indiaram kedei gene Congress partyme du mit mit ze ngga di gu lei ze kacheu de lei. Dinosaur kedeirei ge bambe ze penui nggabe chî mak zai penui chuna kedeirei ge ngga di kau gum ze Congress partyme du mâti mak ze ngga gu de lei ze sa lei. Tettibe tingkum kum 2023 kum ge ex Twitter ne Twitter zi helei lu ze X ze teleu gai de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 kum ge ex Twitter ne ningnui Google gene ra mei nung ne Chrome browser gene ra mei twitter.com rau raube ge chunane x.com ne tat ku de lei ze sa lei. Ningnui ne chige twitter.com rau la leu zaine du automatic chibe ex twitter.com ge ze convert tat tu gu lei ze sa lei. Zai Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe ki Supreme Courtbe ne ngkau kau petâu kanangbe samramme ze sakeu gaimibe ze haimena ze chilia gai ra de lei. Supreme Courtme ne acid attack survivor lam ge du Kendra Sarkar, Centre Government menai a RBI me du question tew ze sam kak ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Mimi ge du mi hangge sia zai mimik cheu ngau mak mei nung ne mimik cheu kehip du kehip dau lak mei be gu ndaigum ze penui gu mata ze tew ra mei zai ning penui gu fingerprint gene tâtew ra fingerprint cancel tat ti lei dizai nane penui hangge mâ kedabe option ze la mi ga meibe ze RBI benai a Centre Governmentme ze kak ra hangge Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne rang gai de lei ze sa lei. ADR petition lam ge turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne Election Commissionme du ze question tew ze sam kaneu de lei ze sa lei. NGOme ne petition kai gai ze Election Commissionme kunta kak 48 lungki ge voting gu percentage ze paulia ra ku lei ze sa lei. Supreme Courtme ne Uttarakhand State ge namkang kedi kedibe ge pelam chimakbe gene hemi taupatbe du ze tew'ngga ra hangge rang mi ze rang gai de lei ze sa lei. Zai Supreme Courtme ne namkang ge hemi taupatbe du ze tew'ngga ra rang gaibe zane namkang pe mi hungbe ramme runsia kam gai ta gu da chibe ramme ze rehei mi ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Rajasthan State ge Uttar Pradesh State gu bus accident tewbe gene mpuimime mina hang mengeume penui keringbe je ngga gai di de lei ze cheu ze mina hang 12 sone du kieme kahezam de lei ze sa lei. Zai aibe accident tewbe ze Bharatpur National Highway gari mpuiki kedibe gene accident ze tew de lei ze kacheu lei. Britain kedei gu baudipei Prime Minister tewbepeu Rishi Sunak gu governmentme ne mâ tew mau tew sui ndibe ziegene chunage passport ga ze Britain kedei ge bamme Indiaram kedeime mina kekieme Indiaram kedei helatwang dai ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Zai chige Britain kedei gu governmentme ne mâ tâ tew mau tew sui ndibe ziegene Indiaram kedeime nurseme mina chang medai ze 100 sone du kieme Indiaram kedeime helatwang dai ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Haryana State ge reservation 57 pei ndibe ziegene zai peria gene mekeu pei dibe ziegene courtme ne governmentme du ze sam ze kaneu de lei ze kacheu de lei. FICCI EYme ne report tew gaibe ge Indiaram kedeime Viksit Bharat lungtuabe Indiaram kedei chang ra lei dezai nane misongga ze mâ tâ ze meran kai ze tew zai heta bam ramme pui makbe bam ramme tewpui ra hangge nang gu re lei ze kacheu de lei. Zai FICCI EYme ne report tew gai ze lak chang 50 sone du kieme doctor ze du nang gu lei ze cheu ze hereuki kedi kedibe hangge manufacturing ze du nang gu zai chirumak ze hereuki ge kanrame ramme ze nzei gai rabe bam hezei ze du nang gu zai rumki kibe ramme ze du misongga ze nang gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe ramme ngga lei dezai nane Indiaram kedeime mâdau ge du Viksit Bharat chang ra hangge hung kesang re lei ze kacheu lei. Uttarakhand State ge chunage hênamkang ge hemi taube gum ze Himachal Pradesh State ge du pebâm kecham kechambe bam hênamkang kedibe ge pelam chî makbe gene hemi taube pe ramme tau ze lamui lei ze kacheu de lei. Pebâm 313 ge tau ze lamui lei ze cheu ze lak 50 sone du kieme mero ramme ze du runsia tuan di de lei ze kacheu lei. Indonesia ge Jalmuki volcano kacheube ze pangpatbe ziegene ziemmename chang sone du kieme du ze penui bam gene helame rescue ze tewpat kai lu ze pebâm kibe bam ge teitat gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Jwalamukhi volcano kacheube ze penui du deitau ra hingbe ziegene penui du ze helame lupat gai lei ze kacheu lei. Puimime gu mipî ne nsui ze kantabe nggitpui nta FIFA World Cup wang kakedaibe tingkum kum 2027 kum ge Brazil kedeime ne hosting ze tew gu lei ze sa lei, mpuimime gu FIFA World Cup ze. Gari tiebe express gu mpui ramme misongga ze kahelei de lei ze kacheu de lei. Ara gene Brahmaputra Mail gu gari mpui ze du helei zai chirumak ze Lokmanya Tilak Guwahati Express gu mpui ze du kahelei de lei ze kacheu de lei. Mâ tâtew ze bambibe ziegene lei ze sa lei. Mai, kepeikeu zi 19 tingkum kum 2024 naimik mai tingchu gu Zeme mangka, Yahui Ngkuame ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze Zeme mangka ze like tew gai, subscribe tew gai ra hangge kiam gai lamui lei. Baudime ze kelum de lei.